Nihin thawhṭhan ni sunglawi ah Pathian bia i hrawmṭi ding i ka van i thimmi Baibal ca ka rel colh lai. Thawngthattu nih a that cang bantukin nihin hi thazaang la ṭi usih ti tlang kaa tarmi cu bulletin zongah kan ṭial cangmi kha a si. Nu kong chim ding a si caah kan Lai phungthluk ahcun mui dawh iang ngei ti si nain mui kong chim kaa tim lo i nu kong chim ka timh caah nu dawh iang ngei tiin tlang kaa tarnak a si ti zong kha van lakter ta ka duh. Peter pakhatnak a ngan pathum a hme pakhat in ka van rel ko lai i paruk tiang ka van rel lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nu nih nan vale kha an nawl nan ngaih hna awk a si. Cuti na tuah ahcun na vale kha na va na vale lak i Pathian bia zum lomi hna nih khan na ziaza a ṭhami thawng cun Pathian bia cu an zumh lai. Na caah bia kaa khat chim zong a herh lai lo. Zeicahtiah zeitluk nun thiang in dah na nun ti le zeitluk in dah na upat hna kha anmah nih an hmuh ko lai. Lenglei ṭamhnak nan samphiar te hna, nan ṭhi nan hlawn te hna, nan thil nan thuam te hna ah khan nan i dawhnak cu a um awk a si lo. Nan i dawhnak cu nan chung muru ah a um awk a si i cu nan i dawhnak cu a tar kho lomi nemnak le daihnak lungthin, Pathian mithmuh i a sung bikmi thil a simi kha a si. Pathian a rak i bochanmi nu hna cu an vale nawl an ngaihnak ah khan an i dawhnak cu a si. Sarah kha cu bantuk cu a si. Abraham kha a nawl a ngaih i ka bawipa tiah a auh. Ṭhatnak nan tuah i zeihmanh ṭihnak nan ngeih lo ahcun a fanule cu nanmah hi nan si. Kan relmi Pathian bia Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Ka chim cang bantukin nihin cu November thla chungkhar caan hmanṭi thla chungkhar nuam tein umṭi thla tiah Khrihfabu nih kan ti family month ti kan i tinhmi a si. Cucaah thawngṭha chim zong tlangtar kan i phaw cio i nihin hi kei hi nu kong chim ding ka si. Cu nu kong ka chim tikah hin Bible ca chungah a um deuhmi in caan ka van lak lai i cu an kong zong ka van chim hna lai ti kha pakhatnak ah van chim ta ka duh. America baseball celh zuamnak a minthang bik pakhat a simi Larry Christensen timi nih hin a timi cu atu lio nu hna i an palhnak ngan bik cu a ti. Va le nawl ngaihnak tang i chuah an i timh peng hi a si a ti. Biadang chim ahcun atu lio nu an i palhnak cu va le nawl ngaihnak tang ah um duh lo, va le nawl ngaihnak tang i khuasak duh lo hi a si tiah hi pa nih hin a ti. Atu chan, atu lio ti atu chan hi si rua. Cucu kan i tel ve maw ti hi fakpi nu hna nih ruat tuah usih ti kha von chim ka duh. Nu le va hi zei thil kan tuah lai poah ah khuakhan ṭi, lairel ṭi. Cun thil pakhat a chuah zongah i ceihmai ṭi. Phaisa hman ding a si zongah i ceihmai ṭi. Lungkhat te khuakhan ṭi i thil tuah hi Pathian nih ṭuanvo a kan pek hrimhrimmi chungkhar ah pakhat a si ti cu ahopaoh nih kan theihmi a si. Vale hna nih chungkhar kongah zeipaoh si ah kan nu nawl siseh ti a timi hi pa hi kan tam ngaite. Cucu a sual ka tinak si lo. Kan nu nangmah nih a ṭha na ti paoh ahcun tizau nu nih khan baka hriamnam an lak ve duh paoh in tawlrel si cang. Cun nu le zong nih a laih theih ringrai loin ka va nih kan pasal nih a ka dawt dah ko ti kha si lo duh paoh in khuasak hi atu chan ahcun a fawi ngaimi thil ah a hung cang khomi a si. Chungkhar khuasaknak caah cun a poi deuh ah va chia rih hlah usih. Thil pipa deuh a simi thil pipa kongah biakhiahnak asiloah biachahnak ngeitu hi pasal vale an si hi aa dawh deuhmi a si rua ti ka ruat. Cucu Baibal ca zong nih a kan cawnpiak deuhmi a si rua tiah ka ruah. Cucaah nu nawl nan ngeih kho lo ka tinak si lo, nawl nan ngei ve ko lai. Sihmanhsehlaw thil pipa deuh a simi cungah cun kan pa nawl siseh tiah nu nih nan timi hi aa dawh deuh ngaimi a si tiah ka ruah i cucu Baibal ca zong nih Pathian bia zong nih a kan cawnpiak deuhmi a si rua ti hi aa van lakter ka duh tami a si. India ram i minthang a simi actress zong a simi model zong a simi Sasmita Sen timi hi Miss Universe ah aa zuam i 1994 kum ah cu Miss Universe a van i zuam lio ah bia an halmi a um. Cu bia an halmi cu zeidah si ti si ahcun nu sinak hi amru asiloah nu cem sinak hi amru a bik hi zeidah a si tiah bia an hal. Cu nu nih a lehmi hna cu nu cem sinak hi amru cu a ti. Zawnruahnak taktak le dawtnak taktak he pa kan hoi pek hna kha a si tiah a ti. Silole pa sinah kha bantuk zawnruahnak le dawtnak taktak kan langhtermi kha nu i kan maru cem cu a si tiah bia a lehmi a um. Cu cu ka ruah tikah a ṭha tuk tiah ka ruat. Nihin ni zong ah hin ICBC ah nungak nungak pawl hna nan i dawh iang ngaihnak a sinak le zawnruahnak taktak he nan maru taktak a sinak kha nupi a ṭhi rih lomi hna tlangval sinah langhter i zuam hnek cio tuah usih tiah kaan sawm hna. Zeicahtiah ICBC mino pawl kan piahtana pakhat cu ziah nannih nanmah le nanmah nan i komh ko lo nanmah nanmah zong i um hnek tuah u ti ah khin a kan i duh kho bak lo ṭa la far bantuk in kan umnak nih a kan tei tuk an ti. Ma cu caah cun atu cu ṭa la far bantuk zong kha um lai nain zawn i ruat tuah u tiah sawm kan duhmi hna si. Nan ṭa le zawn nong ruat ko hna u. Zeicahtiah atu bantuk kan um lai kha siang bak hna hlah u tiah kan sawm hna. Atu te hin kha zong kha nungak hna sinah cucu cah kan duh ve mi hna si. Cun pa zong nih nungak hrimhrim a simi zawn ruah ding ah i tim ve hna usih tiah kan sawm hna. Nutung a si cangmi nih nupi a ṭhi lo nupi a ṭhi rih lomi tlangval kha a zawn rua tu ka ti bak lo maw? Cun nupi a ṭhi cangmi nih fa a ngei rih lomi nu kha a zawn rua tu ka ti bak lo maw? Cucaah a ngei cangmi khi cu a ngei cangmi an si caah dai tein um ko hna seh. A ngei rih lomi zawn tu kha i ruat ding in ka van in sawm duhmi hna tu kha a si deuh ti kha von chim ka duhmi a si. I Bible chung pakhat ah Ruth timi nu a zawn vei ah hopaoh nih kan theih ciami a si. Ruth timi nu hi aa dawh khunnak a iang cu zeidah si ti a si ahcun a tampi ummi chungin pakhat van lakter ka duhmi cu a va a simi a thih hnu ah a pi a simi Naomi kha aa tlaih peng i Naomi a Pathian cu na ka Pathian a si lai ti a ti cangmi kha fek tein aa tlaih i a va a thi cang nain a va chungkhat vialte kha a tlaihchan dih hna i a va chungkhar vialte kha a dawt dih hna nak in nu dawh iang ngei a sinak kha hmuh khawh a si. Cu bantukin nihin ah kan nu le vialte hna zong kan vale hna an chungkhat kan vale kan dawt tiang hna lawng kha si loin kan vale chungkhat vialte ca zongah kan mui dawhnak nudawh iang ngei kan sinak kha Ruth a nunnak i cawng in langhter i zuam ve cio sih ti zong hi sawm kan duhmi hna a si. Bible chungah kan cawn ding a si lomi nuzia a ṭha lomi pathum in ka van chim ta lai. Genesis a ngan, par, a ngan pathum a hme paruk chung zeidah kan hmuh kan ti si ahcun Evi a ziaza kan hmuhmi si. Pathian nih Evi cu Eden dum ah a chiah. Pathian nih a nunnak ding caah hihi na tuah lai lo, hihi na tuah lai timi kha pakhat hmanh zei a rel lo i a tuah tikah a vapa Adam lila kha lamping ah a hruai ti kha Evi tuanbia in kan hmuhmi a si. Evi nih a damnak bik a simi a hmuhmi chungah Kan pa hi hi ka tuah a ṭha lai maw tiah ruahnak zong hal hmasat loin a duh paoh in khua a sak caah nihin ni tiang ah hin vawlei cung mi vialte nih cu sualnak cu kan in dih timi kha Baibal chungah fiang tein kan hmuhmi a si. Cucu Evi bantuk nu kan si sual maw ti hi nu vialte nih i ruat ṭhan tuah usih ti kan sawm hna. Cun a pahnihnak ah Job a nupi. Job a ngan pahnih a hme pakua chung kan hmuhmi cu Job nupi kong a si. Vawlei cungah duhdim in nun lio caan le chambaunak ngei loin kan um lio caan le nuam tein khua kan sak lio caan ahcun maw Pathian maw Pathian kaa lawm tuk tiah kan ti ko lai. Sihmanhsehlaw harnak taktak Job sin a tlun tikah a chungkhar a harnak a tlun tikah cun Job nupi nih timi cu na Pathian cu hlaw law thi ko cang ti tiang Job nih a timi si. Job nupi nih a timi si. Cu bantuk zia Laimi Lainu chungah kan um sual maw ti hi i ruah cio ding kan sawm duhmi hna a si. Job nupi bantuk kan sinak hnga lo caah atu kan theihmi Pathian bia hi biatak tein nu vialte nih ruat tu usih tiah ka van sawm duhmi hna a si. Cun a pathumnak ah Sapphira lamkaltu a ngan panga a hme pasarih chungah kan hmuhmi cu Sapphira kong a si. Pathian nih thluachuah tampi a pekmi chung in Pathian sinah lunglawmhnak chim ding a si ko nain a cheu kha a thuh tikah lamkaltu sinah lih a chim ciamam i amah he a va he an thi tiah Baibal chung kan hmuhmi si. Nihin ah hin Pathian nih rel cawk lo thluachuah a kan pekmi chung hin Pathian sinah kan i lawm tiah lunglawmhnak tling tein chim ding a si nain ah hihi cu um ko seh ka chungkhar ca si ko seh tiah thu a hmangmi nu kan um sual si si ahcun Sapphira bantukin kan vale caah a thihpi tu kan si sual lai maw ti hi phan um ngaimi si. Cucu Lainu hna nih ruat tuah usih. A tampi chim ding um nain cu cu pathum cu za seh. Cu pathum bantukin ka si sual maw ti hi atu hin i ruah ding in ka van in sawm duhmi hna a si. Cucu cawn lo dingmi ziaza. Cun Baibal chungah kan cawn dingmi nu pathum in ka van chim rih lai. Genesis 24 57 in 60 chungah zeidah kan hmuh kan ti si ahcun Rebekah kong kan hmuhmi a si. Rebekah cu va a ngaih tikah hin a vapa hi a hmu bal lo. Sihmanhsehlaw zumh ngamnak in Pathian bochan in Isak kha a vat. Cu a vat tikah Isak he bia an i kammi kha Pathian hmaiah bia an i kammi kha ti ko ning. Rebekah nih fek tein aa tlaih i aa nunpi. Rebekah a unau hna nih an thlahnak bia cu hi hi si. Ka duh ngaingaimi. Kan farnu nang cu mi thong tampi nu ah Pathian mi thong tampi nu ah va cang ko tiah a unau nih an thlahnak bia a si. Nihin ah hin Laimi kan sining zong i tuak hmanh usih. A cheu cu Malaysia in kan ra, a cheu cu India in kan ra. A cheukhat cu nupi le ca in ratmi a tampi kan si. Sihmanhsehlaw ka chim duhmi cu nu pakhat nih va pakhat tlangval pakhat kan vat cang hna hnu ahcun Pathian hmaiah biakamnak he kutsih le thahmi lawng te kan si lai ti ka zumh. Cu Pathian hmaiah kutsih le thahnak kan biakam kha ram thumnak kan phak tikah ka duh taktakmi pa a si ṭung lo. Cuti cuti cun pei ka nu le ka pa nih an ka hnek hi va an ka ti cak ka vat ko cu. Tizau in tisa a phohmi kawl holh cun biakamnak a letmi nu tam tuk kan um hi a poi tuk ka ti. Cucu kan miphun ca thluachuah a pittu a si. Kan Khrihfabu caah thluachuah a dawntu a si. Kan chungkhar ca hell ram ah a kan hruaitu a si ti hi i thei hna usih ti sawm kan duh hna. Rebekah bang na nu le pa nih kha ka fa thluachuah va hmu ko ka fanu na ngandam ko seh na chungkhar ah i lawm ko seh tiah lawm tein an kan thlah nain Pathian hmai ah kan vatmi kan vale he biakamnak kha kan hrawh tikah cun thluachuah hlei kha kan chah tikah chungkhar ah zei bantuk thil dah kan ton? Lainu hna fak pin ruat cang u. Na va kha san a tlaih pek tlaih lo pek ah, a ṭhawn pek ṭhawn lo pek ah, Pathian hmaiah lungtling tein thihnak ah, nunnak ah, zawtnak ah, damnak ah na, na nupi ngaingai si awkah Jesuh Khrih min in Pathian hmai bia kaa kam na timi kha hrawh khawh a si ti lomi in ruat u si law Cucu thluachuah hlei a si lai i kan te le kan fa hna ca zongah thluachuah dongtu si lai ti ka zumh. Rebekah bantukin mi thong tampi caah nu ah va cang ko tiah pa le chungkhar hna nih lungtling tein an kan thlah cangmi thluachuah kha a chattu nu si hlah usih ti kan sawm hna. Rebekah a nunnak ah cu bantuk cu i zohchun dingin kan sawm hna ti hi Rebekah tuanbia in cucu von lakter ta ka duh. A pahnihnak ah Abigail. Samuel pakhatnak 25 pali chungah Abigail tuanbia kan hmuh. Abigail hi ka thangṭhatnak taktak cu a va hi mi ṭhalo bak si. Namal si cu. Mi ṭhalo taktak he an i um cu. A va a ṭhat lo ruangah a tawinak ka chim lai i a va a ṭhat lo ruangah David siangpahrang pa nih a chungkhar ka thah dih hna lai ti bak. Sihmanhsehlaw Abigail nih ka chungkhar sualnak cu keimah nih ka phorh lai, keimah lawng nih ka in lai tiah David siangpahrang pa kha ṭih lo te bakin a chimh tikah David siangpahrang pa nih a zaang a fak hna i a thah ṭhan hna lo ti kha a tuanbia kan hmuhmi si. Cu bantukin nihin ah Lainu hna nih chungkhar ah kan sual palhnak kongah, kan vale tlamtlin lonak kongah, kan fale tlamtlin lonak kongah keimah ka sual a si Bawipa ka ngaithiam ko tiah Pathian sinah ngaihthiam a haltu nu tampi kan i hnerh hna. Chungkhar thilrit keimah santlaih ruang ruangah a si tiah ralṭha tein a phuang ngamtu Abigail bantukin va ṭha lo kan ngaih hna zongah kan vale an ṭhat lonak cu keimah santlaih ruangah a si ti thinlung put in chungkhar caah sacrifice a tuah ngamtu nu tampi kan in herh hna. Abigail a nunnak hi cawntlak a si. Lainu hna nih ti hi pakhatnak ah sorry a pahnihnak ah van chim ka duh. A pathumnak ah Jesuh hringtu Mary a nunzia aa dawh tuk. Cucu ho paoh nih kan theihmi si gospel thawngṭha fiang tein kan hmuh. Luke chung zongah ummi si. Mary a nunning nu dawh iang ngei a si khunnak cu toidor tein a nung, nunnem tein a nung, a nun bakin Pathian a thangṭhattu Mary a si. A nun in Pathian a thangṭhat, a hmurka sawhsawh si lo, a khi a lenglei sawhsawh si lo, a nun bakin Pathian a thangṭhattu Mary a si. Pathian nih a philh lo, cucaah cun Pathian nih nu hleice ah a ser. Nu hleice a sernak cu misual vialte khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih kha Mary nih hrin dingin Pathian nih khua a khan ti hi van lakter ta ka duh. Cu bantukin Lainu hna zong nih kan tefa chung hin hruaitu ṭhaṭha tampi, mifim tampi kan chuah khawh nakhnga ding caah kan nun hrimhrim in Mary bantukin Pathian sinah thla a cammi le Pathian aa pehtlaimi kan si hi Mary a nunnak hi cawntlak a sinak van lakter ṭhan ka duhmi a si. Nu cu chungkhar ah Pathian riantuantu ṭha missionary nan si hi i philh hlah u tiah kaan sawm duh hna. Ka nolh ṭhan, Lainu hna chungkhar ah missionary a ṭhami Pathian riantuantu ṭha kan si ti hi i philh hlah u tiah kaan sawm duhmi hna a si. A tanglei bantukin a ruang ka van chim lai. George Herbert catial zong a thiammi si, pastor zong a ṭuanmi pa a si. Hi pa nih a timi cu nu ṭha pakhat cu a ti, cawnpiaktu zakhat tluk a si tiah a ti. Nu ṭha. Cucu George Herbert nih a chimmi a si. Cun America ram ah fimcawnnak lei ah bochanmi le theologian zong a simi Yale University, Yale College zongah president a rak ṭuanmi Timothy Dewitt hi a hlawh a tling taktakmi pa a si. Cu pa cu zei ruang ah hi bantuk na hlawh a tlin tiah bia an hal tikah a chimmi hna cu hihi a si. Zeidah si ti si ahcun nu ṭha pei ka ngei cu tiah a ti hna. Nu ṭha ka ngei tiah a ti. A ruang a nu hi a ṭha tinak si. Cu pa nih nu ṭha ka ngei a ti tikah a ṭha timi cu fale cawnpiak a huammi, fale caah thlacam a huammi ti bantuk zong kha tampi aa ba tel. Cucaah Lainu hna chungkhar ah nu chia kan um lo hi nu ṭha lawngte kan si hi. Kan fale cu Timote, David bantukin an hlawh a va tlin lo hmanh ah an nunnak ah Pathian an philh lo nak ding caah rianṭuantu kan si ti hi von lakter ṭhan ka duh. Cun vawlei cungah minthang a simi hna French ralbawi a simi Napoleon siseh, the first president of United States, America ram i president a ṭuan hmasa bikmi George Washington siseh, cun British ram hruaitu minthang a simi Duke Wellington hna an tuanbia hi zoh tikah hin an pale nih an hmeten an thih takmi lawngte an si. An nu le hna nih chungkhar ah an kilkawi hna i an zohkhet i nu le tangah a ṭhangmi lawngte an si. Hi hna tuanbia nih hin nu hi zeitluk in dah kan biapit? Chungkhar ah nu hi Pathian rianṭuantu kan si ti hi a biapitnak an langhtermi hruaitu minthang an si ti zong kha von lakter ṭhan ka duh. Cun Augustine Augustine cu a hmet lio ten a pa nih a thih tak. A tuanbia ho paoh nih kan theihmi si tawinak ka chim lai. Monica a nu nih a hmet ten a hmaihpimi a si. Chimtu ngei lo cawnpiak ngei lo bantukin Augustine cu a hong ṭhan tikah a sual chin lengmang. Tlangval no te a si nu he aa ṭhen bal lo. Sual hram a thak a tuah chin lengmang ko. Sihmanhsehlaw a hringtu a nu Monica nih lungdong lo tein thla a cam zungzal. Augustine cu Khrihfa biaknak in biaknak dang ah aa let. Tikah cun a nu kha zamtak, lamhlapi a zamtak. Sihmanhsehlaw nikhat cu lampi aa chawh pah khan Rom a ngan 13 a hme 13 chun ceu i a ummi bantuk in nuncan dawh in nung u ti Bible bia kha a hmuh tikah a von rel tikah cun E Augustine alung alung a hong pemmi cu ka nu thlacamnak thawng pei a si cu. Ka nu thlacamnak ruangah atu bantuk hin ka hmuh a si tiah a lung a von i thleng ciamam i ka nu ka va tong lai lawmhbia ka chim lai tiah Africa an ram lei ah a kir ṭhan. Cu Africa ram i a va phak an ram a phanh kha a nu a rak thih ni bak kha si ve. Ngelcel aa tong. A nu a nun lio ah kaa lawm ka nu tiah lawmh bia a chim manh lo. Hika zawn ah von langhter ka duhmi cu fale hna nu le hna nih fale caah thla kan cam tikah hin atu ah thlaici kan hmuh lo hmanh ah atu ah kan cawnpiakmi hna an theih lo hmanh ah caan a phanh tikah cun Pathian nih thluachuah a pek hrimhrim lai i a caan a phanh tikah thlaici kan tuhmi thil ṭha kha a khauh caan a phan lai i a theipar kan zun caan a phan te ko lai dah kaw. Cucaah cun nu le hna nih Monica bantukin lungdong lo tein kan fale caah kan vale caah chungkhar caah lungdong lo tein zumhnak le ruahchannak he thla a cam pengtu chungkhar ah missionary a ṭuan pengtu nu ṭha si i zuam cio hna usih ti hi Lainu vialte kan sawm duhmi hna a si. Va ngeih paoh hi nutling patling sinak a si lo. Pumrua ṭhat le muidawh zong hi nutling patling sinak a si lem lo. Fimnak catang sangsang ngeih ṭung i ca thiam ko ṭung zong hi nutling sinak a rak si lem lo. Sihmanhsehlaw nutling sinak cu zeidah a si ti si ahcun chungkhar caah sullam ngei tein nuncan hmaan nu sinak nunzia dawh maru hman thiam hi a si deuh. Cucu nu tling kan sinak si. Chungkhar caah caan hman thiam. Cun nunzia dawh an nun. Cucu nu kan sinak, nutling kan sinak hi a rak si deuh ti hi van lakter ṭhan zong ka duhmi a si. Kan Lainu hna nu dawh iang ngei kan si dih hna. Cu nu dawh iang ngei kan sinak cu toidor nun, nunnem le va le upat nawlngaihnak hi kan i dawh khunnak le kan iang a si ve awk a si ti zong hi van lakter ka duh. Cucu kan rel cangmi Peter pakhatnak pathum in pali ah khan fiang tein kan hmuhmi a si. Nutung hna kan i dawhnak iang cu kan vale sinah dawtnak le zawnruahnak tak tak he kan langhter i kan upat hna hin a si awk a si ti hi von chim ta zong ka duh ṭhan. Zei ruangah kan ti si ahcun Abraham nupi Sarah hi aa dawhnak iang cu a va Abraham upat a peknak ah hin a langhter bantukin Lainu hna zong nih nu kan sinak kan i dawhnak iang hi Pathian nih a kan pekmi kan vale kan pasal le tang ah upat tlak tein kan i dawr i upat kan pekmi hna hin a langh awk a si ti hi van lak van telh chih zong ka duh ve mi a si. Nutung hna nih kan vale sinah Pathian hmai ah kan biakamnak kha zumh awk tlak tein kan nunpi peng nakin nudawh iang ngei kan sinak hi langhter usih ti kan sawm hna. Hringtu nule nih fale nunnak ah hringtu nule nih fale nunnak vawlei ah hin thlaici ṭha a tuh peng khotu sinak in nudawh iang ngei kan sinak hi langhter chinchin usih tiah kan in sawm hna kan sawm hna. D.L. Moody nih a chimmi cu hihi a si. Ka nu nih a rak ka zohkhenh bantuk in nu le cio nih hin fale hi zohkhenh hna sehlaw thong a um lai lo ti a ti. D.L. Moody a bia cu cu si. Ka nolh ṭhan, ka nu nih a ka zohkhenh bantuk hin nu le cio nih hin fale hi zohkhenh in daw hna sehlaw thong inn hi um lai lo tiah a ti. Nu cu chungkhar ah Pathian rian ṭha missionary kan si hi i philh hrimhrim hlah usih. Fale chungkhar caah lungdong lo tein zumhnak le ruahchannak he thlacam peng khotu si hi i zuam zungzal ko usih tiah kaan sawm duh hna. Phungthluk bia a ngan 31 a hme 30 ah iang hi hlen a hmang dawh hi a ziam kho. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk tlak a si ti kan hmuh bantukin nu dawh iang ngei kan sinak cu Bawipa kan ṭihzahnak in langhter camcin peng ko usih. Bawipa kan ṭihzahnak kan langhtermi cu kan vale upatnak le zawnruahnak zongah a langh ve awk a si. Fale nun ah zawnruahnak taktak he dawtnak taktak he thlacam nun ah a langh awk a si. Pathian kan biak kan ti ko nan vale upat lo kha aa dawh lemmi thil a si lo. Pathian kan ṭanh tuk kan ti ko nain va le volhpap lengmang kha a si awk a si lem lo. Pathian kan upat tikah kan vale zong an tlamtlin lai lo sihmanhsehlaw lungdong lo te tu in thlacamnak hriamnam he Pathian sinah vale ca thla cam peng ahcun Pathian caah cun vale thlen cu a fawi tuk. Kaa khat a si ko lai. A caan a za a ti tikah a thlen te lai i ti ruahchannak he nu le nih chungkhar ah mission rian a ṭuan kho zungzal tu Lainu si peng ko sih ti zong hi sawm kan duhmi hna a si. Cucaah nudawh iang ngei kan sinak cu Pathian kan ṭihzahnak in siseh, kan vale kan upatnak in siseh, chungkhar ah fale kan cawnpiak hna nak in siseh, Pathian rian ṭuantu ṭha kan sinak hi nudawh iang ngei kan sinak ah theipar langhter camcin ko usih law Lainu vialte nih cucu nihin kan theihmi Pathian bia hi a theitu nu vialte ca a thar in Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Tampi ka lawm.